taeaʻe mau tuahine, teie tātou i teie nei poʻipoʻi tō tātou fārerei faʻahou ra. Māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo faʻahou ra mai, e te hōroʻa faʻahou ra mai tō ʻoutou taime, nō te faʻaroʻoraʻa i teie nei parau, parau faʻahiahia mau nō tātou i teie nei poʻipoʻi. E ʻia nehenehe faʻahou ā tātou ʻia ʻite te faufaʻa mau o teie nei mau parau nō tātou tātaʻitahi. ʻOutou atoʻa, e tei roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto i te mau pereʻoʻo, i roto ānei tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai tā ʻoutou mau parau, e vauvauhia atu, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou tō tātou taeaʻe, ʻorometua Freddy, mai Moʻorea mai, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou ra i teie nei mahana ʻāpī. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na, i te aroha o te Atua i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ʻorometua Didier, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Huaraʻi, e haʻapaʻo i tā tātou pitopito nō te parareraʻa i te parau ʻāpī ʻoaʻoa, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo mai ra. ʻIa ora na, pāʻatoʻa tātou i te aroha o tō tātou Atua, tātou i ʻō nei i Pōrīnetia, e tae noa atu ia rātou atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, i rāpae au i Pōrīnetia, māuruuru maitaʻi te Atua i tōna maitaʻi rahi, i faʻafārerei ia tātou i te mahana ʻāpī. Māuruuru ʻorometua, ʻorometua Didier, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārerei faʻahou ra, mai Moʻorea mai. ʻIa ora na Ana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau nā tātou nei. Tā tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe. Terā ia Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, nehenehe ʻoe e tuʻu mai ia tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou. Māuruuru. Nā reira, e pure tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, faʻateitei, faʻahanahanahia ʻoe te tumu o tō mātou ora, ʻo ʻoe te Atua, tei poiete i te raʻi, te fenua, e te mau mea atoʻa tae roa mai ia mātou, e ʻo tei vaiiho atoʻa mai tā ʻoe parau, ei arataʻiraʻa, faʻaitoito, faʻaʻamu ia mātou, ʻia itoito mātou i roto i tō mātou oraraʻa, ʻatiraʻa atu ia ʻoe, e ʻatiraʻa atoʻa i tō mātou mau taʻata tupu, te tahi e te tahi. Nō reira, māuruuru nō tā ʻoe parau, tā ʻoe faʻataʻa, mātou pāʻatoʻa, i teie mahana nei, mātou i ʻō nei, e rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e tauturu ia mātou pāʻatoʻa i roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, māramarama atu, e tauturu atu ia mātou, te oraraʻa i te reira mau parau atoʻa, e te reira nō tō ʻoe hanahana, e nō te maitaʻi roa ia mātou. I te iʻoa nō Ietu, mātou e pure atu nei ia ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua tō tātou pureraʻa. Mau taeaʻe, mau hoa here, e faʻahaʻamanaʻoraʻa teie nā tātou, nō te mea e faʻaharuharuraʻa noa teie, e ʻite ia tātou e nehenehe e tāniuniu mai, terā rā, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo mai, mai niʻa mai tā ʻoutou mau rātio. E te tumu parau rahi nā tātou i teie nei e toru, tā tātou hoʻi ia faʻanahoraʻa nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi tumu parau rahi, te mau hiʻoraʻa, te mau hōhoʻa, te mau taipe, e nāfea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, haʻapiʻiraʻa 11, tā tātou ia tuatāpapa mai teie hepetoma, e hōʻē noa ia tumu parau ʻāpī nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ezetera, pene 5 ʻīrava 2, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. E ʻia hiʻo mai te ariʻi i te vahine, i te ariʻi vahine ra ia Ezetera, e tē tiʻa noa ra i roto i te ʻaumoa, ʻitehia mai ra ʻoia e ana. E ʻua faʻatoro mai ra te ariʻi i te tepeta ʻauro i roto i tāna rima, e ʻua faʻafātata atu ra ʻo Ezetera, e ʻua faʻatiʻa atu ra i te āru i taua tepeta ra. ʻIa haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa i mua i te Atua, māuruuru maitaʻi. ʻOrometua Didier, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa e tuatāpapa mai i te monirē ra, ʻoia hoʻi te parau ia nō Ruta e ʻo Ezetera, E hou tātou haʻamata atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī. Māuruuru, ʻorometua. E, mai te parau rahi tā tātou i hiʻo mai, tā tātou i rātere mai, i te roaraʻa o teie piti mahana maʻiri aʻe nei. Parau ia ʻua ʻōmua mai tātou i niʻa i te parau nō Ruta, ā? Te parau ia teie ʻutuāfare iti, ʻo tei faʻatea ia Peterehema. Faʻatea atu ra ia Peterehema, haere atu ra i te fenua o te ʻāti Moapi. E, ʻua ʻitehia te fifi i ʻō, te fifi, maoti rā ia te vāhi a te reira tāna tāne i te poheraʻa. E, ʻaita i navaʻi noa i reira, faʻaea mai nei tāna nā tamariʻi e piti vahine nō terā fenua atoʻa. E muri mai, muri mai ʻua ʻite-atoʻa-hia teie nā tamaroa nei ʻua maʻiri atoʻa. ʻUa taʻoto atoʻa teie nā tamariʻi, e ʻua hoʻi mai ʻo Ruta i tōna iho ʻāiʻa ia Peterehema. E te hōʻē hunōʻa tāna ʻo Naomi te iʻoa. E te vāhi, e te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai, parau rahi tā tātou i hiʻo mai, te parau teie nō te taʻata nei, e te ʻōpuaraʻa a te Atua i muri nei. Tē faʻahitihia ra te parau nō teie fenua nō Peterehema, mai te mea e ʻoʻe, mai te mea rā ē, tē faʻahitihia ra nō te ao tā tātou e ora nei, e ʻoʻe rahi tō niʻa iho. E ʻoʻe te auraʻa ra, ʻia hiʻo na ra tātou, ʻia faʻahiti na tātou te parau, ʻia tiʻaturi tātou te parau a te Atua. Peterehema tōna auraʻa, te fare teie nō te pane. E ʻua ʻite tātou te parau nō te pane ora, ʻaita atu ʻo Ietu, te vāhi hoʻi ʻoia i fānauhia ai, i Peterehema i Iutea. E tāpaʻo nei ā teie mau pāpaʻi nei. E ʻua hiʻo mai tātou te parau nō teie, nō Ruta hoʻiraʻa mai te ʻāiʻa nei. Tōna haereraʻa mau ʻua topatari ʻōna nō te mea tāna tāne ʻua maʻiri, ʻua pohe. E i roto, i te mea ra hoʻi e i roto teie fifi rahi tōna, ʻua ʻimi, tē ʻitehia ra te rima o te Atua, te ʻohipa faʻahauraʻa, mā te haʻamātau faʻahauraʻa mai iāna, ia Poata ia. E te hiʻoraʻa ia o tā tātou i rave mai, i te roaraʻa o teie piti mahana i maʻiri aʻe nei, mai te mea ra ē, nō Poata, Poata e taipe teie nō Ietu. Taipe nō Ietu, e ʻo Ruta ra, taipe teie nō te pupu taʻata a te Atua. Mai te faufaʻa ra i tāpeʻa mai, te parau ia nō tō Ruta ia hoʻiraʻa mai te ʻāiʻa i Peterehema nei. Te auraʻa ra i teie parau faʻanahoraʻa mai te Atua i teie nei tāne nāna, e au hoʻi ia Ruta ia hoʻi i te ʻāiʻa. E au iāna ia hoʻi i Peterehema. ʻĀhiri ʻaita ʻoia i hoʻi i Peterehema, eʻita atoʻa ʻoia e fārerei tāna tāne ia Poata. E te taipe o Poata mai te faʻahiti, e taipe terā o Ietu. Te Atua, ʻua faʻanaho ʻē na te Atua te parau nō te taʻata, te parau hoʻi nō tōna maitaʻiraʻa. E tē ʻitehia ra Poata taipe nō te Ietu, te rāveʻa anaʻe teie tāna i ʻite. Hōʻē rā faʻanahoraʻa e au ia Ruta ia rave. Hōʻē ia faʻaotiraʻa, maoti rā, te hoʻiraʻa ia i Peterehema. Mai te faʻahiti ra, Peterehema, te fare teie nō te faraoa, te fare nō te pane, te auraʻa ra o te tātou taua pane ora ra ʻo Ietu, e taua pane ora ra e ʻo Ietu iho, te parau ia nō te Pīpīria, te parau ia nō te pāpaʻi. Nō tātou atoʻa ia, nō tātou atoʻa ia i teie mahana, mai te peu hinaʻaro tātou hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi, tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou nei, e au tātou pāʻatoʻa ia hoʻi i Peterehema, i roto ia te parau tā te Atua i hōroʻa mai. Te rahiraʻa o teie mahana nei te taʻata, mea haere poto noa mai te mea ra haere Ietu, ia Ietu ra. ʻUa pohe Ietu nō tātou, te parau terā nō te ʻite. ʻUa pohe Ietu nō tātou ra, ʻātīrā nā vai te reira. E tē vai ra hōʻē, tē vai ra atoʻa te hape i roto i teie manaʻo nei. E au ia hoʻi ia Peterehema. E au ia hoʻi i roto i te parau tā te Atua i hōroʻa mai. Te maitaʻi ia nō tātou nei. Terā te tumu parau tā tātou i paraparau mai na, māuruuru. Māuruuru ʻorometua, haere tātou nei tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī teie nei poʻipoʻi. Te parau faʻahou ā teie nō Poata. ʻO Poata, nehenehe parau ē, hōʻē ā teie metua, nehenehe parau ē, e faʻaora atoʻa ʻōna i tōna mau fētiʻi. ʻOrometua Freddy, Tē nā ʻō ra paʻi ʻua hinaʻaro ʻo Poata e faʻaipoipo ia Ruta, tē vai nei ra hōʻē fifi i tō te oraraʻa fētiʻi. E, i roto i tā tātou mau ʻīrava i hōroʻahia mai, mea rahi te mau ʻīrava faʻahororaʻa, ʻorometua, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, nō niʻa iho ā i teie nei taʻata ʻo Poata, ʻua ʻite mai, ʻua tuatāpapa mai tātou inanahi nei, e tē tuatāpapa faʻahou mai nei ā tātou i teie parau, teie nei poʻipoʻi, ʻorometua, e aha te manaʻo nō ʻoe? ʻOia, māuruuru, e tuahine Ana. Inanahi nei, ʻua tuatāpapa mai ā tātou i niʻa i terā tumu parau e nā ʻō ra ē, ʻo Ruta e ʻo Poata. Teie mahana, te tumu parau, tē nā ʻō ra ʻo Poata, te Faʻaora. E tuatāpapa ia tātou i te parau nō Poata, i niʻa iho i terā tumu parau ē, ʻoia te Faʻaora, e mea nāfea te parau nā te Atua, tā tātou e tuatāpapa nei, i te haʻamāramarama mai ia tātou, i niʻa iho i te reira tiʻaraʻa tō Poata ei Faʻaora. Teie nei, e taiʻo noa atu i te tahi ʻīrava nō tātou noa, faʻahaʻamanaʻoraʻa paʻi. I roto i te Revitito i te pene 25, e te ʻīrava 25. E ʻua ʻite atoʻa tātou i terā faʻanahoraʻa, ʻia faʻaea noa atu te hōʻē taʻata i te hōʻē vahine, e pohe atu ra taua taʻata ra, ʻaita ʻōna i tamahia, tōna teina, e faʻaea mai taua vahine ra, te tamariʻi mātāmua, e ʻere i te tamariʻi nā teie teina, nā terā rā e tuaʻana i tōna i faʻaruʻe mai. ʻUa ʻite tātou i te reira faʻanahoraʻa atoʻa. E tē taiʻo atoʻa atu ra i teie nei i roto i te Revitito pene 25, ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra, ʻia roʻohia tō taeaʻe i te veve, e ʻua hoʻo ʻoia i te tahi pae i tōna fenua, ʻia haere mai rā tō te fētiʻi nōna e hoʻo faʻahou i taua fenua ra, e tiʻa ia iāna ʻia hoʻo faʻahou i tā taua taeaʻe i hoʻo ra. Te auraʻa ra ʻia fifi noa atu te hōʻē taʻata, mai te peu e hinaʻaro ʻōna i tōna fenua ʻia hoʻo faʻahou mai, ʻaore rā, tē vai ra, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua nō tāna mau tamariʻi, i roto i ʻĪteraʻera, ʻia tae roa ia i te 50raʻa o te matahiti, e riro e hoʻi faʻahou mai ai. E nehenehe rā, nā mua i te 50, e nā vai rā ia faʻahoʻi mai, nā te tahi ia fētiʻi, nō taua taʻata ra paʻi tei hoʻo, nehenehe ʻōna e hoʻo faʻahou mai taua fenua ra, noa atu ʻaita paʻi tāpaehia i te 50 o te matahiti. Terā fētiʻi, terā ia hōhoʻa atoʻa ia nō Poata, hōʻē aʻe ʻōna e terā teina, e faʻaea paʻi ia i te vahine a tōna tuaʻana, mai te peu ʻua pohe e ʻaita i tamahia, faʻaea te teina, e te tamariʻi e fānauhia mai, e amo ia i te iʻoa o te tuaʻana. Tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa, te reira e taipe, e te reira nō Ietu, ʻaore. I teie mahana, tē nā ʻō ra, ʻo Poata ei Faʻaora. Nā paʻi Poata e faʻarirohia, faʻaʻite mai inanahi ʻo Poata e ʻo Ruta. I teie nei, rā paʻi rāua tei fārerei, hana atu e, teie nei, e riro mai ʻo Poata ei Faʻaora. ʻIa taiʻo mai teie nei tātou i te pene 3, e tē vai noa ra hoʻi ʻo Naomi, i roto atoʻa i te reira faʻanahoraʻa, ʻo te mea ʻua māramarama ʻo Naomi ē, te haere mai, te tiʻa e nehenehe e faʻaea faʻahou, ʻaore rā e faʻahoʻi mai i te fenua mai te peu ʻua hoʻohia e Erimereta, ʻaore rā e faʻaea faʻahou ia Ruta, e au ia te reira tiʻa ʻia riro ei metua, nō roto paʻi i te, nō hōʻē ā paʻi fētiʻi. E terā faʻaroʻoraʻa ʻōna ē, ʻo Poata paʻi i reira ʻo mea te haereraʻa e ʻohiʻohi i te mea, te rite, ʻia ʻoaʻoa atu ra, hōroʻa atu ra ʻōna i te faʻanahoraʻa, e au ia Ruta ʻia rave, e ʻia peʻe, e nehenehe ʻo Poata e riro roa mai ei hoa faʻaipoipo nōna. Terā ia tāna i parau atu ai, i teie ahiahi, tē vai ra terā papaʻiraʻa paʻi, ā? Mea nā faʻataʻa ʻē paʻi i te pehu, e roaʻa mai, e vai mai ia i te māʻa. E teie ahiahi ia ʻo Poata e rave ia i te reira ʻohipa, e tāna hoʻi e moʻe ra, nā, i teie ahiahi, e haere atoʻa ʻoe, ʻia oti na tā rātou ʻohipa, ʻia paʻi ana ʻo Poata, e oti haere mai ʻōna e taʻoto, e haere paʻi ʻoe e taʻoto i tōna tīrororoa ʻāvae. E ʻia parau mai, ʻo vai ʻoe, e faʻaʻite paʻi ʻoe, voilà, ʻo Ruta paʻi ʻōna, ē? ʻIa faʻaea paʻi rāua, haʻapoto noa ra, ʻia faʻaea rāua. E fāriʻi mai hoʻi ʻo Poata i te reira manaʻo, e ʻoaʻoa atoʻa ʻo Poata ia Ruta, nō te mea ʻaita ʻo Ruta i māʻiti i te taʻata ʻāpī, māʻiti iāna, ā? ʻO iāna. Teie nei, e taiʻo mai tātou i roto i te pene 4, i muri aʻe paʻi i tā Poata parauraʻa atu ia Ruta ē, ʻua tuʻu paʻi tōna manaʻo e fāriʻi ʻōna i te reira mea, ʻia hoʻo faʻahou mai paʻi ia Ruta, ʻia riro ʻo Ruta ei hoa faʻaipoipo ia nōna, ā? Teie nei, ʻia ora i te parau i hōroʻahia ihora e te ʻorometua, tē vai ra paʻi hōʻē tiʻa, mea fātata atu ā ia Erimereta, nā mua atu ia Poata. E te auraʻa ra, mai te peu noa atu te reira tiʻa ē, eʻita hoʻi ʻōna e rave, e hoʻo faʻahou mai paʻi ia Ruta, ʻua tiʻa roa ia Poata, ʻōna tē nā reira. Teie nei, terā ia tā tātou e taiʻo i roto i te pene 4, taiʻo noa atu i te tahi mau ʻīrava riʻi ā. ʻAore, ʻua haere ihora Poata i te ʻūputa o te ʻoire, pārahi ihora i reira, e inaha, ʻua haere maira taua taʻata nō te fētiʻi i parauhia e Poata ra nā pihaʻi iho. E ʻua parau atura ʻoia iāna, faʻahiti atura i te iʻoa, nā ʻō atura iāna, ʻa fāriu mai na, ʻa pārahi iho na i ʻō iho. ʻUa fāriu maira ʻoia, e ʻua pārahi ihora i raro. ʻUa parau atura ʻoia, ʻoia hoʻi ʻo Poata ia teie e parau atu nei i teie ia fētiʻi atoʻa, e nā mua ia Poata, ʻua parau atura ʻoia i nā taʻata raʻatira o taua ʻoire tino 10 ra, ʻua parau Poata i te mau taʻata 10 nā mua, ʻia riro paʻi rātou e ʻite, ʻa pārahirahi na ʻoutou i raro, e ʻua pārahi ihora rātou i raro. ʻUa parau atura ʻoia i taua taʻata nō te fētiʻi, ʻo Naomi, mai te fenua mai ra mai Moapi, e fenua tāna tē hoʻo nei, te fenua nō te taʻata, nō tō tāua nei fētiʻi nō Erimereta. I manaʻo aʻenei hoʻi au ē, e parau atu iā ʻoe, e hoʻo ʻoe i taua fenua ra i mua i te aro o te taʻata o te ʻoire nei, e i mua i te aro o te huiraʻatira i ʻō nei. ʻIa tiʻa iā ʻoe i te hoʻo ra, ʻa hoʻo. ʻIa ʻore rā ʻia tiʻa iā ʻoe i te hoʻo ra, ʻa faʻaʻite mai iāʻu ʻia ʻite au. ʻAita atu hoʻi e taʻata e au ai ʻia hoʻo, maori rā ʻo ʻoe, te rave e tā Poata, ʻo ʻoe e tō mua mai iāʻu ā. E ʻo vau hoʻi i muri aʻe iā ʻoe ra. ʻUa parau maira ʻoia, taua taʻata ra, ʻia hoʻo Poata, te rave tā Poata e parau atu ē, ʻo ʻoe tō te fētiʻi nā mua iāʻu. ʻUa parau atura ʻoia, ʻua parau maira ʻoia, taua taʻata ra, nāʻu ia e hoʻo, ʻua parau atura Poata ē, ʻua hoʻo anaʻe ʻoe i taua fenua i te rima o Naomi ra, ʻo Ruta ʻāti Moapi atoʻa ia, ʻo te vahine a tei pohe ra, i te hoʻo atoʻaraʻahia e tiʻa ai. ʻIa iri te iʻoa o tei pohe ra i niʻa i tōna ra fenua. ʻUa parau maira taua taʻata nō te fētiʻi ra i reira, eʻita atu ra e tiʻa iāʻu i hoʻo nāʻu, ʻo te ʻino hoʻi tōʻu nei fenua, e hoʻo ʻoe i tāʻu ra nō ʻoe, e ʻore e tiʻa iāʻu nei ʻia hoʻo. Mea nā ʻō ia, terā ia te ʻohipa i tupu, ʻua parau atura ʻo Poata i terā taʻata, ʻōna paʻi tē nā mua, tōna paʻi te tiʻaraʻa mātāmua i hoʻo faʻahou mai. E, nā atura te taʻata, e, nā reira. Parau atura, ʻia nā reira anaʻe ʻoe, e rave roa atoʻa ʻoe, e faʻaea roa ʻoe iā Ruta, e vahine nā ʻoe, nā ʻō maira terā taʻata, ʻaita paʻi ʻōna e, mea nā reira ʻo Poata, te faʻaea roa ra iā Ruta, e fānau mai e rāua i te tamariʻi. Terā paʻi ia te tahi vāhi mea nā ʻō ia ʻo Poata, i te faʻaipoiporaʻa, e riro mai ai ʻōna ei faʻaora nō Ruta. E ʻite mai tātou i muri iho mai, e fānau mai ʻōna i te tamariʻi, e parauhia ʻo Naomi i teie nei ē, e vahine ʻoaʻoa, parce que ʻōna atoʻa ia, atoʻa paʻi ʻōna atoʻa ia te parau i roto, parce que teie tamariʻi e fānauhia mai ra, mai te mea ra hoʻi ia, e tamariʻi nā Marona nei, ʻaore rā nā te hōʻē paʻi o nā tamariʻi nā rāua, nāna, tāpeʻa nā te Maro. Terā te tahi manaʻo, nehenehe e roaʻa atu. Māuruuru māuruuru maitaʻi ʻorometua. Teie mau haʻamāramaramaraʻa nō niʻa i teie nō Poata. ʻOrometua. I te taime ʻo Tātani i ō mai ai i roto i te tōmiteraʻa o te raʻi, tē parau ra ʻoia i te Atua ē, ʻua haʻaiti haere ʻoia i te mau fenua atoʻa nei. E aha te manaʻo nō ʻō nei, e ʻorometua, nō ʻoe i ʻō nei, nehenehe ʻoe e tātara mai, nō te mea tē ʻite atoʻahia ra te parau nō Mōte i ʻō nei, ʻo tā Tātani e hinaʻaro atoʻa ra e faʻaʻohipa. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e tātara mai i teie nei manaʻo. E, māuruuru maitaʻi Ana, tā tātou uiraʻa, e faʻatūʻatiraʻa ia i te parau a te ʻorometua Feredi i faʻahiti mai nei nō teie ia hōʻē, e tiʻaraʻa atoʻa tōna nō te haʻaipoiporaʻa iā Ruta. Teie ia tā tāua e paraparau ra i teie taime nei. ʻO Poata, tāipe terā nō Ietu. Tē vai ra teie e tītau atoʻa mai nei iā Ruta, tā tātou ia e hiʻo ra, te parau ia nō Tātani. Tātani, inaha ʻoe. E, faʻaʻati mai nei vau teie ao. E aha mau nā tāna hinaʻaro ra i parau? ʻO Ietu hoʻi tē parau ra terā parau nōna ē, e Atua teie nō teie nei ao. E? ʻUa ʻite pāʻatoʻa tātou, ʻaita ʻōna i poiete noa aʻe, ʻaita hōʻē ʻohipa tāna i hāmani, ʻo ʻōna iho i au pāpaʻiraʻa a Itaia, nā te Atua iho i hāmani iāna iho. E teie ʻōna e haʻariro nei iāna, ei faturaʻa nōna o teie nei ao. Te parau ia nō teie, nō tā ʻoe ʻīrava hōroʻa mai nei ia, te peu i roto ia Ioba, faʻaʻati mai nei ʻo teie ao, te haʻapāpū ra ʻōna te ʻohipa tāna e rave ra, mai te mea ra ē, te fatu ra hoʻi ʻōna, fatu mai te hea te huru, teie ʻo te uiraʻa. Fatu ia mai te hea te huru. ʻUa ʻite mai tātou, taiʻo anaʻe mai tātou ia Ezekiela pene 28. ʻUa riro ʻōna e riro mai, mai te teitei ra. ʻUa riro ʻōna ʻia riro mai ei Atua atoʻa. Te auraʻa ra, e hinaʻaro atoʻa ʻōna e fatu atoʻa. Te ʻohipa e tupu ra i raro aʻe i teie nei raʻi nei. ʻO Tātani teie, e faʻaʻati nei i teie nei ao, nō te faʻaʻiteraʻa ē, e fatu atoʻa ʻoia. Te vāhi pāpū ra, te vāhi au ra i roto i tā tātou parau, ʻo tā tātou atoʻa ia ʻite, te reira nō tāna ʻohipa, te reira nō tāna ʻohipa e rave, e hope noa atu i teie nei ao. ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu hopeʻa o teie tuhaʻa parau nei nō Poata rāua ia Ruta, tō rāua haʻaipoiporaʻa. E parau tohu atoʻa teie, te parau ia nō te ora ia, nō tōna ia maitaʻi. Te vāhi nō Tātani nei, te parau nō te Tātani nei, ʻua ʻite tātou e hopeʻaraʻa tōna. Mea rahi te taime tōna faʻahitiraʻa i teie parau. Haʻamanaʻo na tātou te taime i poʻia roa ai ʻo Ietu, i poʻihā roa atoʻa ai ʻoia. Tei roto ia mai te parau te taime otiraʻa mai hoʻi te parau nō tōna pāpetitoraʻa. Tē ʻitehia ra ʻo Tātani te haereraʻa mai i mua ia Ietu. E toru parau tāna i faʻahiti. Hōʻē rā tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai. Hōʻē rā tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai, tāpeʻa e parau ē, tē ʻite ra ʻoe te hinuhinu o teie nei ao. Rā faʻahou ā. Tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō teie tiʻaraʻa tōna i roto i teie nei ao. E ʻere te taʻata haʻapaʻoraʻa ʻore. Nō te mea ʻua rave ʻōna te reira i niʻa i Ietu, e tē nā ʻō ra ʻōna te parau, e hōroʻa vau nō ʻoe, teie te rāveʻa, ʻia tīpapa mai ʻoe i mua iāʻu. Tē ʻitehia ra ē, tē ʻitehia ra ia te tiʻaraʻa o Tātani i raro nei e tāna mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Te parau ia, te mau turi atoʻa i mua iāna, nō te aha, mai tā tāua i hiʻo mai iāna ʻōna i roto ia Ezekiela te pene 28, te parau ia, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia riro mai ei Atua atoʻa. Te hiʻo riʻi te parau o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei mahana. Te parau ē, ʻo vai ra tā tātou e haʻaipoipo. Vāhi pāpū teie mahana tāua, tē māramarama ra tāua, ʻeiaha tāua e feʻaʻa roto tō tāua feruriraʻa. E haere ʻāfaro noa hoʻi tāua i niʻa i te manaʻo ē ʻo Moapa, ʻo Poata hoʻi tā Ruta e haʻaipoipo. Nō tātou atoʻa ē ʻo Tātani i tōna faʻaea tāna ʻohipa. E rave ʻōna haere roa atu ʻōna i te hopeʻa. Terā ia Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua, ʻorometua Freddy. Noa atu paʻi te mau tiʻaraʻa o Poata, ʻua here ʻōna i teie nei vahine. Teie mahana, tē tupu atoʻa nei te reira ʻohipa i roto i tō tātou nei ao. Noa atu ā paʻi teie mau fifi tā tātou e ʻite nei, ʻorometua. E aha paʻi te manaʻo nō ʻoe, ʻia nehenehe atoʻa te mau taʻata ʻia faʻaroʻo mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou e vauvau atu nei i mua ia rātou i teie nei poʻipoʻi, e i roto atoʻa i te mau mahana atoʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa parau, ʻorometua. Ok. Māuruuru maitaʻi Ana, rave tātou e rātou, hōʻē ā tō tātou tiʻaraʻa, ā? Hōʻē ā paʻi tātou pauroa tiʻaraʻa, e hōʻē ā tātou fānaʻoraʻa nā roto i te Mesia, ā? Teie nei tātou, tē ʻōpere ra tātou i tā te Atua e haʻamāramarama mai nei tātou, ʻia nehenehe tō tātou mau taeaʻe atoʻa e mau tuahine, mai te peu ē ʻaita i tae i roto i te reo mārama, ʻia māramarama atoʻa, ʻia hōʻē tātou pauroa, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. ʻAita tātou i hau atu ia rātou, ʻaita atoʻa rātou i hau atu ia tātou, ā. Ietu anaʻe tei hau ia tātou pāʻatoʻa. I ʻō nei, tē faʻaʻite ra, e te ʻohipa paʻi tā Poata i rave, ʻua hoʻo faʻahou mai ʻōna ia Ruta, ia Ruta, ei vahine noa atu e ʻāti Moapi, ā? Nāna, ʻo Ietu atoʻa i te haere mai roto i te ao, ʻaita ʻōna i māʻiti, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna ora, nō te mau huru taʻata atoʻa, te taʻata ʻereʻere, te taʻata ʻua, tini tō te hana atu ʻua pauroa, ā? ʻAita ʻōna i, mai ia Poata, ʻaita ʻōna i māʻiti atu e taʻata ʻāpī, e taʻata hā, i roto paʻi i te hiʻoraʻa tō teie ao ra, e taʻata ʻāpī ra, mea au e paʻi ia, ʻaita. Te auraʻa ra, te here, te mea i roto i te Petero 1 i te pene 4 ʻīrava 8, nā ʻō ra, e moʻe te hapa i te here, e rave rahi, e moʻe paʻi te hapa e rave rahi i te aroha. I ʻō nei te parau ra tātou, te hopeʻaraʻa paʻi o teie paʻi parau, e aha te hopeʻaraʻa, terā ia, i ʻō nei, ʻia taiʻo na tātou, ʻua faʻaea, ʻua faʻaea atu ra paʻi ia Poata ia Ruta, ā? Te arataʻiraʻa ia a te Atua, terā ia te hopeʻaraʻa, e terā ʻō ra ʻia taiʻo na tātou, ʻua tiʻa atu ra Poata ia Ruta, riro mai ra ʻoia ei vahine nāna, e ʻia taʻoto ʻoia iāna ra, ʻua hōroʻa mai ra Iehova i te tō iāna, e fānau mai ra tāna e tamaiti. ʻUa parau atu ra te mau vahine ia Naomi, ʻia haʻamaitaʻihia Iehova, ʻoia ʻaore i faʻaruʻe tāʻue noa ia ʻoe i teie nei mahana, mā te fētiʻi ʻore, e tū i tōna roʻo i ʻĪteraʻera nei. E riro ʻoia ei haʻamāhanahana ia ʻoe, ei tauturu ia ʻoe, i tō ruhiruhiaraʻa ra. Nā tō hunua hoʻi, nā tei aroha ia ʻoe ra, e te maitaʻi rahi ia ʻoe, i te tamariʻi e ʻia hitu noa atu nāna ʻoia i fānau. E taua tamaiti i fānauhia mai ra, maoti rā ʻo vai ia, ʻo Opeta ia, e te mau ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra Opeta, ʻoia te metua nō Iete, e ʻo Iete te metua ia o Tavita, e ʻo Tavita te aha ra. ʻO Tavita, tē nā hea parau na, te metua ia parau paʻi tātou ē, tē nā hea parau na e terā, parau mau metua paʻari mai ia. Ia. Voilà, parau paʻi tātou ē, Tavita ra, te metua ia o Ietu, nō te mea fānauhia mai ʻo Ietu, ei tamaiti nā Tavita. Tē taʻa ra ia tātou ē, e ʻōmuaraʻa mea oʻe, mea peʻapeʻa, e ʻua pohe roa ʻo Erimereta, ʻua pohe roa, mea peʻapeʻa, e mea nāfea te Atua i te faʻatauiraʻa i te reira faʻanahoraʻa ʻia riro mai ei ʻoaʻoa, mea nā roto ia i te hōʻē, e taua hōʻē ra ʻo Ietu ia, tē riro mai ei taʻata mai ia tātou atoʻa, ʻo tē haere faʻahou mai, faʻaea ia tātou, rave mai ia tātou, faʻaʻamu ia tātou, faʻaea roa mai ia tātou, e terā ia te hopeʻaraʻa ʻoaʻoa, e te hopeʻaraʻa o taua ʻoaʻoa ra, haʻamaitaʻihia ia te Atua. Terā ia te ʻāʻamu nehenehe roa, nō niʻa i te parau nō Iuta, e faʻahōhoʻaraʻa ia tātou i te anotau hopeʻa nei, e nā roto atoʻa tātou i te reira fifi, ʻia taiʻo tātou i te ʻApotarupo 13, e te fifi e tae atu i te tau hopeʻa, e parau faʻaitoito paʻi nō tātou, e tae atoʻa mai terā oʻe i te parau nā te Atua. Tē vai ra paha te taʻata ʻaita ʻōna e tauturu ra i te parau nā te Atua i teie mahana, ʻaita i ʻite maitaʻi ra i te faufaʻa. Tē vai ra rā te tau e māramarama maitaʻi ai ʻōna i te faufaʻaraʻa o te parau nā te Atua, e te vāhi peʻapeʻa, mea maitaʻi e mea nā mua aʻe paʻi, ʻōpanihia atu ai i te ʻūputa o te aroha, ʻeiaha nā muri mai, e maoro roa ia. Nō reira te faʻaitoitoraʻa i teie mahana, haere mai tātou i te Atua ra, nō te mea, ʻaita e nehenehe parau teie Atua i te maitaʻi, e ʻaita mai iāna, e ʻaita hōʻē aʻe, maoti rā, ʻoia anaʻe ra, e ʻaita atu. Terā ia te manaʻo nehenehe, tāpeʻa mai nō tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua hope atoʻa hoʻi tā tātou nei e tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuru ā ia ʻoutou, tei faʻaroʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou. E ani rava tō tātou ʻorometua Freddy, nehenehe ʻoe e pure mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. ʻĀreʻa e pure tātou, māuruuru ā e tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia tupu hope roa, e ʻia ʻite atu tō te ao taʻatoʻa, tō te raʻi, tō te fenua, e i tō ʻoe maitaʻi rahi, faʻahanahana ʻia atu ai ʻo ʻoe, e ʻite atu ai e taua hanahana ra, nō ʻoe ia, e nō ʻoe anaʻe ra, e a muri noa atu. ʻĀmene.